timi nih halmi si i rawl ulh thlacamnak hi thlarau lei ah thazaang ṭhawnnak si hnga maw? Si rawl ulh thlacamnak cu khi kan minung hlun kha hremnak carnak a si caah Bible cawnpiak ning tein aho theih lo tein rawl ulh uar ruangah rawl ulh si loin lungput hmaan tein rawl na ul i thla na cam ahcun na minung hlun cu a uai a car deuh hrimhrim lai. Thlarau nih cun hmunhma a lak deuh hrimhrim ko lai ti tu kha cu al awk ṭhalo si. Amah belte Jesuh nih rawl ulh cawnpiaknak a cawnpiak ning le Biakam Hlun nih rawl ulh cawnpiaknak kong vialte kha na vun pehtonh buin rawl tu cu ulh hi a ṭha. Nihin Laimi nih rawl kan ulhmi hi rawl ulh ruah rawl a ulmi kan lo. Cun rawl ulh kha degree pakhat bantuk ah ai zuammi kan lo. Rawl ulh na uar a si ahcun kha rawl ulh kha rawl na ulh khan a dong ve ko ti kha chim ka duhmi si. Rawl kha rawl ulh ruah rawl ulh kan uar ca rawl kan ulh awk si lo ti kha van chim ka duhmi si. Cun ka nume nih kan ka nume nih rak halmi Bible tam deuh rel le thlacam deuh ah thlarau khah deuh khawh si maw? Si Bible na rel deuh deuh thla na cam deuh deuh paoh cun Bible na relnak nih khan na minung hlun kha an kheh an khuai lai. Biadang ka chim si ahcun Bible na rel deuh paoh cun cross lei ah khan Bible nih khan an kalpi lai. Bible na rel deuhdeuh poah ah hin a hlei in a phisal na rel si ahcun kanmah kong na rel si ahcun kanmah Khrihfabu kong hi kanmah Khrihfabu kong ka ti tikah hi Grace Baptist Church kha ka ti duhnak si loin Khrihfabu chan nih zumtu kan kong cu a phisal cakuat lawng ah khan a tam cem cu um ko. Cakuat na rel hoi na si si ahcun nangmah thihnak kong lawng kha si ko lai. Na rel lai cross ah na kal lai na thi lai na rel deuh lai cross ah na kal lai na thi lai. Bible na rel deuh deuh poah ah hin mithi na si kha nai thei deuh deuh lai. Thla na cam deuh deuh poah na chung ummi thiang thlarau le thlarau simi Pathian kha an i hawikom deuh deuh lai. Na minung hlun kha a ning a zak lai a con lai. Cu tikah thlarau nih hmunhma a lak khi a si ti kha chim ka duhmi.